Коронавирус инфекциен черланэз алон понна вань ужъёс кулэезъя быдэстэмын, пусйиз Элькун тӧро Александр Бречалов быръён участоке вуэм бераз. Кунлэн валтӥсь катаз пыртэм воштӥськонъёс пӧлысь тӧро пусйиз мерлыко ужпумъёсын герӟаськемъёссэ. Улосвылъёсын со ужъёсын но коньдонэн шӧдӥськоз. Кылсярысь, элькунмылы вань йӧскалык ӵектосъёсъя 11 миллиард манет висъяське. Со пӧлысь тросэз здравоохранение, демография но образование йӧскалык проектъёслы. У нас 207 тысяч семей с детьми и более 23 тысяч многодетных семей. И ещё раз повторюсь, то, что отражено в поправках, уже в действии. Впервые власть зафиксировала обязанность индексации пенсий и определила минимальный размер оплаты труда. Это высокая ответственность, и это очень по-честному. Быръёнъёслэсь мынэмзэс чакласа возё, шуиз Александр Бречалов. Юанъёс кылдӥзы ке, тырмымтэос шараяськизы ке, мерлыко палаталэн ситуационной центраз элькунамы котькуд улӥсь вазиськыны быгатэ. Телефонлэн номерез экран вылын. Ми доры звонито огшоры адямиос, наблюдательёс, юанъёс сёто, кыӵе ужась часъёссы наблюдательёслэн и кытын яра голосовать карыны. Центрын юристъёс ужало, соос кылдэм юанъёслы валэктонъёс интыын ик сёто. Центр 2-тӥ пӧсьтолэзёзь ужалоз. Соку куара сётонлы йылпумъянъёс лэсьтэмын луозы. Вероника Ваулина, Андрей Бусыгин, «Иворъёс».